Merhaba sevgili dostlar, Fatoş'un Örgü Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sonbahara girdiğimiz şu günlerde sizlerle tığ işi yapımı çok kolay ve çok hızlı ilerleyen, aynı zamanda çok da gösterişli bir model çalışacağız. Modelimiz çok amaçlı yerlerde kullanılan bir model. İster hırka, ister şapka, yelek, şal, bebek battaniyesi, aklınıza gelebilecek her yerde modelimizi kullanabilirsiniz. Dilediğiniz renklerde çalışıp yani dilediğiniz, atıyorum, hırka, bebek battaniyesi her yerde uygulayabileceğiniz bir model. Modelimiz şu şekilde, arka kısmı, ön kısmı da bu şekilde. İster kalın iplerle kullanın. Şu şekilde ben daha önce ince iple de kullandım. Şu şekilde bakın, renk renk. Burada da zemin kahve, üzerinde şöyle renkli bir ip kullandım. Renkli ip geçişleri olan bir ip kullandım. Sizler dilediğiniz renkte, dilediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Modelimize geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı sosyal medyalarınızda paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Şimdi ben Alize Cotton Plus ip kullandım şu şekilde. Bu da ihraç fazlası bir ip. İnanın markasını bilmiyorum. Dediğim gibi şurada da farklı renklerde kullanmıştım. Sizler de dilediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizi örmeye geçelim. Modelimizde dilediğiniz uzunlukta zincirimizi çekiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey tekli zincir. Tekli zincir olana atıyorum 21, 23, 25, 27, 11, 13. Yani çift sayı değil, tek sayı olarak öreceğiz. Ben modeli anlatmak adına çok fazla uzun yapmayacağım. Zinciri de saymadım, şu an sonunda bırakacağım yani tekli olarak. Şimdi dilediğiniz uzunlukta zincirimizi çektikten sonra tığımızın başını doluyoruz. Şu örneği şöyle çekeyim kenara veya şöyle dursun. Zincirimizi çektikten sonra son çekmiş olduğumuz 1, 2, 3. zincire şu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Yanındaki zincire yine ikili trabzan. Onun yanındakine ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün zincirlerin üzerine ikili trabzan yapıyorum. Tığım 3,5 milim. Söylemeyi sanırım unuttum. Arkadaşlar, videoyu çekmeye başlamadan önce aşırı bir heyecan sarıyor bende. Yani bu heyecanımın kusuruna bakmayın. Sıra sonuna kadar bu şekilde zincirimizin üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Yapmamız gereken tek şey şu trabzanların 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Tekli trabzan olması lazım. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. 27. Şimdi tekli son sırada ikili trabzan yaparken ilk trabzanı yapıyoruz. Tığımızı çekiyoruz. Diğer rengimizi bakın
Tığımda şöyle 2 ilmek var. İpimi buradan geçiriyorum. Bir zincir çekip ilk bakın şuradaki trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaptıktan sonra tığımın başını 2 defa doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzana bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doluyorum 2 defa. Hemen yanındaki trabzanın tepesine 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü trabzan yapıp hemen yanındaki trabzana bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başını 2 defa doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başına çift doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yanındaki ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Bakın buralarda şu şekilde boncuklar oluşmaya başladı. Tığımızın başını tekrar doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Tığım başını çift doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde sıra sonuna kadar işlemimizi devam ettiriyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Son boncuğumuzu yapıyoruz. Boncuk mu diyeyim artık, balon mu diyeyim. Son boncuğumuzu yapıyoruz. Ve şu ilk başta yapmış olduğumuz trabzana, daha doğrusu zincire bir sık iğne yaparak, burada ipimiz, kahverengi ipimiz burada kalmıştı. Bunu buradan kesiyoruz ve buraya ilave ediyoruz. Şu şekilde sık iğnemizi çekmeden önce ipimizi şu şekilde 1, 2, 3. Bunu da burada bağlayalım. Daha sonra bunları örerken arada yürütelim. Kaybedelim iplerimizi. Evet, üst zincirimizi yaptık. Şimdi bakın burada ilmeklerimiz var. Her ilmeğin tepesine ipi de yürüteyim diye şey yaptım. Siz yürüterek yapın. İkili trabzan yapıyoruz. Her ilmeğin tepesine ikili trabzan. Arada da bakın ipimizi yürüttük. Hiç şeyimiz kalmadı. Burada şu şekilde bakın. Her ilmeğin tepesine tığımızın başını dolayarak ikili trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, şu alt kısımda kaç tane trabzanımız varsa yukarıda da aynı olmasına dikkat edelim.
Burada atıyorum 27 tane ise yukarıda da aynı şekilde 27 tane trabzanımız olsun. Ve sıra sonuna kadar aynı şekilde bütün ilmeklerin üzerine ikili trabzan yaparak devam edelim sıra sonuna kadar. Bu şekilde. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Bakın şu ipi de ben arada yürüttüm bitirme şeyinde. Sizler de yürütürseniz örgünüz daha temiz olur. Son trabzanımı yapıyorum. Son trabzanı yaparken tamamen çekmeden önce renkli ipimizi, şurası ipimin biraz kalın, şu şekilde bir zincir çekip hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Başını çift doluyorum. Hemen 1, 2, 3 ve 4. Yanındaki ilmeğe dörtlü trabzan yapıp onun yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Başını çift doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Başını çift doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yanındaki trabzanın tepesine bir sık iğne. Alt sırada yaptığımız aynı işlemi üst sırada tekrar ediyoruz arkadaşlar. Örneğimiz o kadar kolay ki ve çok hızlı ilerleyen bir modelimiz. Dediğim gibi istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Bakın bir berede falan çok güzel olacak bence. Hırkalarınızda kullanabilirsiniz. Renkli bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Yani çok amaçlı bir modelimiz. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde bir sık iğne, bir dörtlü trabzan yapıyoruz. Yanındakine bir sık iğne olarak batıyoruz. Tekrar tığımızın başını dolayıp 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde sıra sonuna kadar örgümüzü devam ettiriyoruz. Dörtlü trabzan yapıp yanındaki trabzanın tepesine sık iğne olarak batıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Yine son baloncuğumuzu veya boncuğumuzu diyeyim yaptıktan sonra son, bakın, trabzana sonu sık iğne ile bitiriyoruz. Sık iğnemizi yapmadan önce burada yine ipimizi kesiyoruz bu tarafta. Kahverengi ipimizi buraya bağlıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çekip burayı şu şekilde sıkıştıralım ve düğüm yapalım. Yine bir alt sırada göstermiştim arkadaşlar. Hemen tığımızın başını doluyoruz. Şurada bakın, trabzanımızın üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Onun yanındakine yine ikili trabzan. Örneğimizin
hepsi bu kadar arkadaşlar. Tek yapmanız gereken alttaki trabzan sayısını üsttekiyle aynı tutun, yoksa örneğiniz kayabilir. Dikkat etmeniz gereken tek şey o. Şu şekilde bakın. Ön yüzde böyle bir modelimiz. Dediğim gibi her türlü her yerde kullanabilirsiniz. Daha önce de gösterdiğim gibi videonun başında, bu da ince iple yapmış olduğum aynı model, fakat baya bir fark var. Bakın şöyle, siz dilediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz, dilediğiniz incelikte. İster tek renkte yapabilirsiniz bunu. Mesela ben 1, 2, 3, 4 farklı renkte yaptım. Siz dilerseniz sadece pembe kullanabilirsiniz. Veya burada örmüş olduğum gibi böyle renkli bir ip de kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz incelikte ve kalınlıkta ip kullanabilirsiniz. Evet, bir örgümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yorum ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Diğer örgülerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.